West Karbi Anglong District Congress Committee pen kepathik pon ateng West Karbi Anglong MAC constituency sirkep angkang Mandali Mandali Congress Jodo Yatra amei lakha nerkep Hamren constituency angkang Arsong along ta Phaikuni niphai kre-throk arni mesen lapen ingsamjin pen pachun ponlo. Kevangji 2024 MP kilik along BJP asong aphan ongdung avote pen keparemji akemang pensi bangso amei pado ponlo. Mei along Hamren Mondol Congress Committee ameiphu Probin Ronghang pen mei chari ponsi Hamren MCC General Secretary Administrative Longki Inghi pen mei kepha alamthe jai ponlo. Mei along APCC Senior Spokesperson lapen abarim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Joyram Engleng pen lamthe kejai ahut Article 244A ta barim Prime Minister kalitang Indira Gandhi Congress sorkar ahutsi tok tekanglo. Labangso alam kachepapleng ponji aphansi kedamtang kilik ahut tame Congress asongjapo Rahul Gandhi pen lamthe chechak ponlo. Bangso video nonputa kadokave arideng along Rahul Gandhi kaningje avideo dolang pusi lamthe ningje pon. Mei along BJP asong pen don 14 arat Congress along chepa-okdun. Mei along aluhi sarpo aman pen APCC Senior Spokesperson lapen abarim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Joyram Engleng lapen aluhi aman pen West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sing Teron, dunmeiphu Longwel Phangcho, Joysing Tokbi, WKADCC General Secretary Administrative Honsing Inghi, General Secretary Organizing Chotro Sing Teron, Ward Commissioner Lalit Sing Tokbi, WKADCC Secretary Pradip Ronghang, Sarsing Teron, District Mohila Congress ameiphi Kareng Phangchopi, General Secretary Sanam Timungpi, Rongkhang Block Congress Committee ameiphu Ajit Dera atum mei along chetongdun. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.